Assalamualaikum, assalamualaikum dunsanak sadonyo. Baliak-baliak di channel Andra Bagurau Corona, namo nak? Yo, Gurau Corona. Masih jo Asro, Maksan. Pendatang baru malam ko ado Tek Lis. Nah, untuak dunsanak nan ka bagabuang, langsuang bagabuang di siko sadonyo. Ambo undang dulu deh. Oyaklah dulu, Mak. Diundang nah ado siko dulu. Tarimo kasih banyak, awak ka bagurau malam ko. Dunsanak di rumah, kami di lua mahibur dunsanak dih. Nan sado-sadonyo hadir di siko. Jan saraknyo dunsanak, tolong, ha, share, nonton bareng, sadonyo deh. Lah tadanga saluang Maksan bunyi kan? Mokasih banyak untuak dunsanak. Sanang-sanang sajo ati. Tujuan partamo untuak mahibur dunsanak kito nan di rantau. Jadi, silakan dunsanak, dunsanak pun bisa request lagu nan taragak. Oh, Tek Lis. Man, Tek Lis. Man. Maksan bakandak, jaringannyo suak. Serius? Hah? Jaringan HP Maksan suak, ah. Ah, iyo, biaso lah tu. Iyo. Pakai gale ko, Sro. Apo ntah? Siap. Bisa asa mancaliak-caliak PS kan? Oh, kopi datang, kopi datang. Ambo undang dulu sado deh. Tolong nonton dunsanak nan manonton, di-share nonton bareng, buliah rami wak malam ko. Wak bagurau sampai jam 11 sajo dunsanak. Ha, makasih banyak. Kopi sero. Kopi sero dulu. Fans. Siapa tu? Kawan udah dia, dari apa? Dari Tabiang. Anak rang jauah, di tambangan nan layar. Bismillah dendang dibuka, oi, danga dek sanak, oi, kasadonyo tuan den di manyo kini, den manyo kini. Maaf dimintakan nan banyak, karano kami, oi, anak mudo tuan nan di manyo kini, den manyo kini. Ampun baribu kali ampun lai, oi, ampunkan kami, dedek nan banyak tuan den di manyo kini, den manyo kini. Jari sapuluah kami susun lai, oi, maaf jo rila disudahi, ampun ai di manyo kini, den manyo kini. Kepri hadir, Andra. Makasih banyak, Kepri. Ha, ko iyo padek kecek Pak Rep, batuka tukang dendang tiok malam. Ah, iyo, buliah ndak bosan. Lah masak padi katitiran lai, makanan anak, Ah, tu nyo. Dia ndak bambukak, Mak. Alah, salasai lah bantang atik, Jon. Jadi. Ha. Jadi, dunsanak, tujuan kami bagurau malam ko, untuak mahibur dunsanak-dunsanak nan di rumah supayo nak kalua malam. Ha. Cutu bana Andra mancaliak, Ma, minumlah kopi dulu. Iyo, ha. Bukan mancaliak, Ma, maundang kawan-kawan nan lain, Ma, nitut. Untuak dunsanak sadonyo, nan dari ma sajo, silakan bantu di-share dan di-like sabanyak-banyaknyo. Buliah sado dunsanak awak bisa manonton. Baitu, Mak? Ah, siap. Siap. Ah, ambo kenal baliak. Ah, ko etek Lis tukang dendang awak malam ko. Ah, ado Mantan pacar. Mantan pacar dari tukang saluang. Jadi, bisa basaluang, bisa barabab malam ko, nan ka request lagu, silakan lah, kanai mato ko mode tu bana caliak. Iyo, dek lah gaek, mah. Tenang se lah, Zalmasri, jan banyak komentar, ko donasi. Op, tapi sabalumnyo, kami makasih banyak untuak Pak Hermawan An, tadi mantan sate, sate Sarimandeh, dan di ma? Di Tabiang. Di Simpang tu. Sabana Sero. Mas sate ambo tadi, oh, lo babalarian. Sabana Sero. Op, lamo kok, Andra. Ah, malam ko, adi susuran se marokok lu. Andi Merizal. Banda Aceh hadir, Al Rizal. Oke, silakan request lagu. Ah, kita lagu pertama kita ambil dari negeri tetangga, namanya dari Abai Siat. Abai Siat. Oh ya, kita dari ilia masuk. Den kalau lah maksa baso Indonesia, sanak, ado panjang kalau den sanak. Untuak dunsanak, awak malam ko sekedar bagurau, mangana sanak nan di rumah, tetap sabar, standby di rumah yo. Bahasa Inggrisnya? Stay at home. Jadi awak tetap sajo di rumah, adialah kami sajo. Ah, tolong cek nan sanak ambo nan manonton, ah, tolong di-share, ah, nonton bareng bagai, samo-samo deh. Nah, request lagu buliah, titip salam buliah, kami post ko. Dan terima kasih nan lah donasi tadi malam. Inilah lagu berikutnya dari Abai. Dari Abai. Ah, dua. Ajar, Mak. Gemuk HP tu yang kamera ketek. Dibaliakan tu baliak kapalo urang ko. Gemuk, gemuk. Oh. Olo hadir, Uni Santai. Di Facebook, oh, John bisa. Bang Sukri, tiop dari Bengkulu. Selamat malam, Bang Sukri. Bagurau samalam suntuak di Padang, Bang Sukri. Standby sajo, tolong di-share. Tak lain rombongan saluang dengan ada tu. Lambuik, oi. Op, Pak Budi Sarial, anggota DPRD Kota Padang, selamat malam. Bu Wis, selamat malam, Bu Wis. Ada Ponse. Hadir dari Padang, Ni Susi. Dari Idaruang. Ado Wang dari Batam, Om Sang dari Jakarta hadir. Dan dari luar negeri, mancogok lalai, tolong di-share yang nonton, agiah like dih. Masih jo Langkok Group, Maksan, jo Etek Tukang Dendang, Etek Lis, mantan pacar. Request mancogok, mancogok, cek. Sip, sabar, Om Sang. Ahai. Selamat malam, Pak Femi. Abi, selamat malam. Lambuik tarilis kecek Pak Primas lo. Ah, untuak dunsanak tu. saba-saba dunsanak nan di rantau. Bukan kami malarang pulang, kok dapek di rantau, di rantau se dulu. Iya. Virus corona ko manjadi batu. Ah, tu nyo. Ah, jan tibo sakik, tibo nan dari rantau, tibo di kampuang lah sakik lo. Ah, nan di kampuang lah sakik. Ah, ado request cek, Mak. Apa tu? Cogok mancogok. Ah, cogok mancogok. Iyo. Bah, lah bisa nilis mancogok. Uni DM Sagita, selamat malam. Dari siapa? Bang Ucok. Dari siapa tadi cogok mancogok, eh, lupo ambo, eh. Oke. Oh, Om Sang dari Jakarta, DKI. Lagu cogok mancogok. Yang asli atau dimodif? Ah, sembarang, Mak lah. Sembarang, siap. Tagantuang Mak Japo sajo. Bung Femi Sutan Bandaro, selamat malam. Yo. Sanak sadonyo. Tolong sadonyo di-share, nonton. Ni ado kemajuan lah pakai vokalis. Yo. Baju pun lah batuka-tuka. Baju tu tuka. Marokok ndak lai. Marokok ndak lai. Lah kanai riak. Lah kanai riak kami. Duduak lah bajarak, Mak, sanak. Pak Haji Zamroni, Solok. Lagi. Semangat Masan, ado vokalis manih. Rudi Solok. Dendang Piaman Tangguang. Ni DM Sagita. Oh, spesial tu. DM Sagita. Piaman Tangguang, ya. Ndak gilo tangguang tu, Pok Mon. Bang Andri Aceh Tansim. Oh, Uni Almatuti. Gunuang Gubalo Itiak, cek tu. Ado dosa kita datang. Siap, Mak, Katik Mojo Ido. Malam, Pak Haji Zamroni, anggota DPRD Kota Solok, Kabupaten, Pak. Lupo ambo, Pak, ah. Kito tanyo ka tukang rabab lo. Eh, tukang rabab, tukang saluang, beko tukang rabab. Eha. Ah, saba dunsanak nan di rantau, ah. Fitrawati Awen, agiah taruih tak les kecek. Di Facebook Masan. Agiah taruih Masan dari Charles Saputra. Iyo, Mak. Lai taragak sanak nak pulang, tapi baalah ka kabanyo. Baalai. Lai taragak sanak nak pulang, dek kanduang, tapi tak bisa lago kabanyo. Iyo, iyo. Ah, sudah tu agiah palayaran checklist untuak dunsanak awak di rantau. Semangat awak, San. Oyak John, Solo Asro. Lambuik taruih, Wendy HS. Selamat malam, John, Nis Hasan, Asro, tetap semangat, semangat ni. Aldi ma-WA tu. Kutang Barendo, Masan, mantap. Makasih, Mak, mantap. Cek Aldi Gemuk ma-WA. Landscape-an dah, cek nyanyi ado landscape. Malam Wiko Batam, Ogi Ferlian, Yanti Hadi, selamat malam. Oke, tadi Uni DM Sagita ambo request lagu. Apa tu? Piaman Tangguang. Ya. Ndak Piaman Tanggiang doh. Ah, Tanggiang, Tangguang. Tangguang. Onde, manangguang kau. Jadi, dunsanak sadonyo, lai hadir Apak Primas manonton, yo salam. Oke, Pak Rep. Jadi, dunsanak sadonyo. Kembali kepada Antemon. Di. Jadi, dunsanak sadonyo, makasih banyak tadi malam hasil donasi ado 1.200.000 dan itu kami sumbangkan untuk seniman-seniman tradisi. Ndak hanyo malam ko sajo, malam isuak mungkin baganti-ganti, tukang saluang dari mana lain, tukang rabab dari mana lain lo, nak, Mak, kami, Mak. Dikuratori? Dikuratori oleh Hasan Nawi Langkok Group. Nah, dana nan takumpua itu kami sumbangkan partamo pambali kopi. Lah, sudah tu, beko untuak seniman tradisi. Ah, itu sajo dunsanak. Batang lah takumpua ado 1.200.000, nah, untuak dunsanak nan ka mapo, ka maagiah donasi, donasinyo bisa dalam bentuk uang pulo, kiriman ka nomor rekening, tadi lah ambo sabuik di sinan. Kemudian bisa juo dalam bentuk barang. Oh, masker, bareh. Ah, kami fasilitasi beko dunsanak. Sanitizer. Jadi, Sapo denai Cek Dajon, Gusni Marlina, Jakarta, Bang Saiful M Home, Ketua KONI Sumbar. Tolong duduak bajarak setek kalera, cek. Budayo Piai. Sekalian request lagu, Arak Kabaunyo Kaja di Jelatang Tanah, kawan ambo Bas John kamanyo, salam sehat dari rantau. Oke, Doyong. Doyong, malam ko duduaklah bajarak. Ko, nan nyo baduo laki bini, baa ka mupajarakan. Paniang bo ko, kami lah bajarak ko mah. Lah, Piaman Tangguang. Iyo lah yo. Ai, padi bana luko tasai, alun sapadiah, dan duri limau ka jantuang ati. Iyolah. Bukan nak muah dah Sukri, lain dak teleng-teleng mancaliak beko. Eh, boh, dak lain sikap. Salamo badan jatuh sakik, eh, mak. Surang dak ado nan manyilau, ulah dek bansaik nan koju. Nak oi. Nan tarusan jo Kampuang Guguak, simpang Kapau jo Guguak Randah, taruihkan jalan Bukik Tinggi. Nyampang anak indak babaliak, sakik ayah ko ndak barubah, tanah tasirah badapek. Dituruikan kandak dah Sukri jo dah gemuk. Eh, lah marato, agiah taruih cek Selina lah. Oi, nak kanduang, ondeh nak. Oi, tanah tasirah badapek, ina oi. Andra semakin mantap, alhamdulillah. Taragak pulang, nak pulang. Saba dulu, nan di rantau, jan pulang-pulang yo. Kasiah sakik den kadukan lai banak jauah di rantau. Sadiah. Yo. Makasih Bang Rizal Tanjuang donasi 1.000. Salamonyo. Nan sadang duduak di ujuang ken. Oi, di pondok mande tabariang dena. Lai bana urang manyilau, tapi sainggo janjang Alah, tabik ratok kami di rantau ko, cek. Ka untuak badan den kurangkan, baitu sayang bakeh anak, bisuak lai mambaleh guno. Sadang sakik manangih badan, kawan galak yo lai banyak, kawan rusuah sarik basu. Riak Tanjuang Sani, Cek Mat. Ogi Ferdian. Oh, Asro. Kecek jak Piaman tu pindah ka channel Asro jo Andra. Ya. Jadi, dunsanak, nan di rantau saba dulu, jan pulang kok sadiah sado, sadiah nan di kampuang ko taragak tu jo urang rantau mah, dunsanak. Jadi, awak ko lah malam katigo bagurau, tujuan kami untuak mahibur dunsanak kami nan di rantau. Bantu ciek share video ko, sebarkan ka grup-grup urang Minang, perantauan Minang, sadonyo bia dunsanak-dunsanak awak di rantau tahibur pulo. Dek ambo yakin bakurang di rumah ko panik pulo, Mak. Ah, jadi ko tukang rabok langkok grup lah tibo lo, Cek. Mantap. Babendera Sinar Bapiu namo bandera. Sinar Bapiu. Oh, ah, tu, ah. Bapiu, ah. Bapiu, ah. Bapiu. Piu, piu. Sinar Bapiu. Ah, jadi sabanta lai kito bisa barabab. Adih. Ah. Sia namo uda ambo nan gagah tu? Eh, tanyolah. Sia namo uda, Da? Saba dulu, masuak lakon sabanta lai. Jadi, dunsanak, tolong bantu share grup, dan kalau ka donasi, silakan, ado nomor rekening di sinan. Iko untuak seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat nan ikuik terlibat di siko, itu nan kami bantu. Om Manius, selamat malam, Om Manius. Femi juo nan di rantau sadonyo. Fioni, Olivia, dunsanak, kawan ambo. Selamat malam sadonyo. Jadi bantu share secepatnya, kini baru nan nonton 234. Mudah-mudahan sado dunsanak-dunsanak awak bisa hadir. Kama nan tukang saluang deh? Oh, tukang saluang. Ko urang manunggu ko ah. Lari pulo. Dajan dari Kotak Api-Api, cek ado request Gunuang Gubalo Itiak. Jadi Gunuang Gubalo Itiak. Ya. Ambiak absen ciek dulu. Oke, Firdaus Abi, selamat malam. Lah hadir. Terima kasih Pak Prima sa tadi ko. Ap. Lamo bana mailang Om Jack, selamat malam Om Jack. Kamari lah Om Jack. Ami Jumadi, wang nan di Batam barareh aia mato, jan lah manangih-nangih. Pasanang ati, ko tujuannyo, ondeh, makasih banyak untuak Pak Hermawan An tadi sate tujuah bungkuih langsuang di siko. Sate Sari Mandeh. Sate, nah, untuak dunsanak makan sate Sari Mandeh, langsuang ka Tapiang. Ah, kita Endorse. Singgalang Gubalo Itiak. Singgalang Gubalo Itiak. Ya. Yang di Dajan kan adalah tadi. Ya. Di ma lokasinyo ko, Mak? Ah. Lokasi kami ado di Taman Budaya Sumatera Barat, tapi ambo berharap dunsanak ndak usah kamari, danga sajo kami dari rumah. Iko yang jaleh awak berusaha untuk menghibur dunsanak nan di rumah. Ndak paralu dunsanak tibo rami-rami kamari doh. Langsuang nonton dari rumah sampai jam 11 yo, Mak. Alah. Kirim salam ka urang nan di kampuang, Mak. Ogi Ferlian, di ma Ogi Ferlian? Alfitri, dunsanak ambo, perawat di M Jamil, garda terdepan COVID-19. Terima kasih sumbangsinyo untuk masyarakat Sumatera Barat. Mudah-mudahan Alfitri jo perawat-perawat dan dokter di sinan tetap sehat walafiat. Terima kasih banyak atas pengabdiannya terhadap dunia kesehatan di Sumatera Barat. Berikutnya. Oke. Berikutnya, Mak, silakan, Mak. Oyak deh, Mak. Singgalang. Singgalang. Urang Gunuang Gubalo Itiak. Urang Gunuang, urang Gunuang Gubalo Itiak. Iyo. Sabana lah tadi Singgalang. Iyo, Singgalang termasuk Singgalang. Oh, Singgalang ko gunuang, Mak. Ya. Iyo, urang Gunuang. Ah. Nan mamasan urang Batipuah ko, Mak. Ah, ko lagu urang Padang Panjang. Yok, Pak Baktiar Nasution, selamat malam. Merdarna, apa kabar? Ismet Ismail, dunsanak ambo, mainkan John, siap kawan. Itulah di layangan ah. Basaluang lah sanak, dari Bukittinggi, selamat malam. Zulfa Indra Putra. Al, kabar Al? Bengkulu donasi saketek, John, 100.000. Terima kasih, Pak Lai, Pak Ref Andras, 100.000 donasi, alhamdulillah. Pambuka malam ko. Pambuka malam ko. Singgalang Gubalo Itiak, ari nan sadang pukua 5. Oi, nak. Selek PPNB Sumbar. Erik Syah. Mantap. Ambo hadir, Pilano, Bang Ucok. Tukang saluang Awi Andra, cek. Lah bapasanan kopi mah. Nan Singgalang lai tagangar untuang urang babaliak lai inggo jalan. Oi nan pai Teresa. Teresa. Yang setia. Selatan Aci Pekanbaru. Mantap. Mai Darna Darna. Mai Darna Darna. Malam kapatang sampai 700 penonton awak, jadi bantu di-share ka grup-grup Perantau Minang. Basaba sanak dek samantaro, basaba sanak dek samantaro. Nah, John, denai ka manyumbang, kama ka denai kirim? Langsuang sajo ka rekening yo. Kopas bisa. Ah, ambo kopas ba tadi. Kirim di komen. Lah, John kopi kan? Ah, tu lah dikirim. Nina. Hadir dia, John. Sutarti, selamat malam Padang Panjang. Sofiani. Agiah teh talua tukang saluang. Talua kanai corona. Tapi terus ya. Cubo raso di kampuang ambo. Bantu share dunsanak. Sampai kini. lah bajalan juo. Sanak di rantau. Bunda Fauriza, kok ka donasi langsung Bunda Fauriza. Kami lah di kampuang taragak pulo. Kami lah di kampuang taragak pulo. John? Hah? Alun ado urang minta lagu lai? Ah, sabana lah banyak, tapi lah lewat tadi. Tonel, mantap dah. Salam dari Batam. Selamat malam, Tonel. Jadi, tadi ado donasi dari Pak Lai, Pak Ref dari Bengkulu 100.000, ado Kak Selina dari Jakarta, tapi alun tasabuik namo lai. Silakan rekening tadi lah ambo sampaian di sinan. Pak Eri Sofyamin, sila BPNB Sumbar, selamat malam, BPNB Sumbar. John, sebentar. BPNB, ah. Karano urang maminta lagu alun banyak, yo, kito naiak rabab untuak sabanta. Oh ya, dulu rabab. Manaikkan suasana. Adi. Sinar Bapiua. Uda Sinar Bapiua, Uda deh. Ah, tu ah. Ah, jadi sanak, ado tukang rabab wak malam ko, Uda ambo nan paling gagah. Sabanta. Tagabuang di Sinar Bapiua, wak ka barabab malam ko. Ayak lah setelah ribut dunsanak awak nan di rantau. Bang Ilham Sulaiman Bengkulu, masih di Bengkulu dah? Iya, pakai latak saya di foto. Ah, iya. Kan bawa pakai masker. Bunda Fauriza, selamat malam Bunda Fauriza, ko guru ambo atau SMKI ko mah, silakan Bunda, kok ka manyumbang donasi. Nah, donasi ko dunsanak, tantu untuak kami sambahkan untuak seniman-seniman tradisi awak nan mati kreativitasnyo, bukan kreativitas nan mati, kesempatan untuak mancari pitih dari itu nan payah kini. Karano urang baralek tak ado lai doh, dak buliah baralek doh, nikah sae. Ya. Nikah pun duduak pakuanyo saksi. Tu urang nikah. Diukua jorol sameter, ah, ukua sameter. Ah, pakai lo masker. Lah paniang. Op, mantap dah. Oyak lai dah. Ko dunsanak-dunsanak ambo, silakan bantu di-share. Kini nan manonton lah 413. Silakan, nan dari lua nagari lah masuak dulu ni yo. Nan dari Malaysia, dari Amerika, Belando, Australia, itu nan rutin biasonyo. Masih Nusantara. Masih Nusantara baru. Omen alah. Omen Prancis. Selamat malam, Omen. Ah, bilo awak ka Prancis langkok grup lai? Tunggulah corona ko salasai, ha. Corona lo. Jadi, dunsanak, op, oh, dah ambo, duduak siko dah. Baa dah? Oh, manggisa tukang apo lo? Tukang gisa, eh. Adi. Jadi, Uda ambo ko dari Sinar Bapiua. Bapiua. Ah, tu ah. Sinar Bapiua. Piua nak. Yani Bur, selamat malam. Assalamualaikum, Andra, ambo hadir pulo, ambo dari siko, dari Washington DC. Op, Uda Afdal Koto dari Amerika, selamat malam Da, tetap jago kesehatan di Amerika Da. Kok dari 3 malam di Amerika nonton? Uda ko tingga di Amerika, 3 malam. 3 malamnyo tu, ah. Yo, Uda ko rajin manonton. Entah di sinan siang. Kalau sinan siang kini nak Da. Australia, Prancis, mantap, John, taragak kampuang. Iyo, Yani, kami mahibur urang nan di rantau nan ndak bisa pulang karano COVID-19 ko, jadi saba-saba dunsanak di rantau, tugas kami mambantu di siko. Iyo. Ah, sabanta, nyo setel dulu tali rabab ko dunsanak. Sesuai dengan namonyo, Sinar Bapiua. Sinar Bapiua. Iyo, sinar lo, senar, Mak. Ndak sinar, sinar tu manembak, Mak. Ah, iya. Jadi, lah ado 548, tolong dibantu. 556 penonton, tolong dibantu di-share kasado grup-grup Perantau Minang, biar dunsanak-dunsanak awak nan rantau bisa. Bung Ezar Tegar Putra, ko nan sempat Bung ko sadang pulang kampuang ko. Pulang kampuang, isolasi. Isolasi 14 hari, pulang ka rumah lewat pintu balakang. Ya. Mandi dulu, ndak basuo juo anak bini doh. Mantap. Kini hibernasi di Suliak, di Sadiang Baka. Bang Uda Afdal Koto, siang kini di Amerika kan? Mantap. Sadia-sadia bana dendang dah, mantang lah di kampuang mah. Lah di kampuang bah tanyo lo. Alah siap Uda. Lah. Dunsanak ko dari di ambo ah. Mak Efrison, nan di Padang Panjang. Erik Sutradara, mantap Pak John, mantap kembali. Bang Iwan Irawan, Pekanbaru, selamat malam Bang. Kami mahibur masyarakat rantau malam Bang. Nan ba-request lagu, silakan. Ado ndak awak kini, oh? Anu lu, penyampaian tu. Penyampaian lu. Penyampaian ka urang rantau tu. Oh ya, alai. Asro, jarak saketek, Asro. Kan bajarak ko. Ai, salamo kito di rumah, rabab sajo nan digoso, karano Hai Niko, dari Madagaskar. Dah jak di rumah rabab tu bagosok, cek ubat udah den. Nan lain ndak pernah digosok doh. Ndak pernah indak tu bagosok doh. Dari Madagaskar nonton, si Niko. Nan dimakan lai tak ado, mungkin manguih dindiang ko kawan ai. Yo, lah marasai bana udah den. Corona lah marasai. Siap, Mak. Jan lupo sebarkan, Mak Efrison. Urang Padang nan di Padang Panjang. Awak urang Padang Panjang nan di Padang. Oh, awak ini lah umpamo balam sanak, mato lapeh badan takuruang. Hei, hei, lah marasai udah deh. Kurang malam, ya. Aduh, jambatan di situ. Hidup seniman tradisi Sumbar. Makasih banyak. Devandri, malam, Dev. Ditimpo virus corona, oh, di dalam rumah kasadonyo. Baa lai dah, lah bakuruang cuburuang balam sado, eh. Cicigin. Lalok makan jago, lalok makan jago, itu se karajo. Makan nak dulu lai. Lah 703 penonton. Taruih di-share dunsanak, bia dunsanak awak nan di rantau. Iyo, iyo, Nelis. Ah, basadiah bana tadi nak rasuah doh. Tuai Panyalai, selamat malam. Media Sarmet, malam. Dah, ayo, jangan lupa share. Alfian Handra, mantap. Yup. Bang, Jessica pindah ke apa? Pindah ke FB. Hah? Ndak. Ndak, WhatsApp saya. Oh, iya, cik. Pindah ke situ ke besar. Kan pernah merasa. Pindah ke Eh, ha. Mantap lah, terang dunsanak, pakai masker dunsanak. Inyang step pada center of stay keep up di Payakumbuh. Eh, seri ko. Terus tengok selalu, deh. Esa mantek, Bang. Kau dah tunjuk. Sapera. Eh, ha. Mati dia, Mak. Jaka, malam. Iyolah, dunsanak. Aleh, aleh, tu. Tu nan ado bini, Asro. Tu nan ado bini, nak. Entah ada maksud ayam rajon. Tapi di layar kan layar. Wandi, makasih, Wan, mamasak. Jan lupo disebarluaskan, Wan. Seniman Lina, terima kasih selalu, Seniman Padang, terima kasih banyak, Lina. Bantu Lina, kiro-kiro bara donasi nan lah masuak, biar transparan untuak dunsanak ambo. 10.000 sajo pun kami tarimo. Sanitizer kami tarimo. Iyo. Jadi dunsanak, Lina tadi mau kasih kecilnyo ka mandonasi lah, ambo kirimkan nomor rekening tadi untuak dunsanak. Tadi ado Pak Ref dari Bengkulu 100.000. Ado Lina, tolong disabuik saketek bara nominal, karano iko kan awak sumbangkan ka seniman tradisi awak, mirip Buset dan Rama. Kadang-kadang opai, balai. Sesuai itu lo keadaannyo. Jadi kami bantu untuak dikonfirmasi Lina. Ndak usah WA, karano HP ambo pakai live, pakai untuak sadang live kini. Jadi untuak dunsanak nak request lagu buliah. Ado nan mintak lagu Nginyang ko, ah? Bah. Sabanta lai. Sabanta lai, Nginyang. Sabanta lai di Nginyang. Ah, oh ya, asal dulu rabab. Dan bantu tolong di-share, Kak. Kito akan basanang-sanang, mahibur diri, sadiah-sadiah nak buliah, nan dunsanak ambo di rantau. Sampai jam 11 malam yo, dunsanak. Pipi Utami Dewi, selamat malam, Pi. Bye-bye, yo, adiak ko mah, layar. Ta nak pulang dah, adiak. Yo, tigo masimpang di Kuranji, sasimpang jalan Kampuang Pinang, ka ampek tampat Gunuang Nago. Anda lah. Iyolah. Zalmasri ko cuan tu, eh? Sado nakunnyo ado nampak dah. Iyo tu, nyo model tu. Oh, bamimpi mah kami rarantau malam tadi, raso rambuik si Erlina tapakalang mah rarantau, ruponyo setan tapaku. Dia masuk dalam petang aja. Bapak. Yang malam petang dia masuk. Ah, tapakudo. Alhamdulillah lah. Ada yang tasangkuik sadang tambek dek corona. Ndak buliah kalua. Yang di Batam ndak ada, Cak? Yang di Batam. Eh, yang di Jakarta. Jakarta. Ko lamo yo Bamban jo di Bangkok, iman mangku manubarai. Ko lamo mararantau caro iko, lah kurang iman badan mularai. Kurang apa? Kan ado yang dia rasa, kan? Ado yang dia. Oh, jauah bana lo malai ko, pajadi ka Indopuro, pulang manjalang ka tinggi ari, ka musajik wak balarang juo mararantau. Apabilo ka elok jo nagari mararantau. Eh, tabik tangih urang rantau dek nye. Lah mulai lah lai. Alah, dari tadi kami lah mulai, ah. Mulai aja lai. Bas regional. Hah? Bas regional. Orotan yo sabuik yo di ulu langgai, bakajai yo tiok pandaki. Uda Zaini Nizar, malam. Jakarta. Sajak lah lamo jo rarantau ka bacarai, oh linjuah nanti yo. Ho pasandian mararantau. Eh, lah, lai. Aduh, jambatan di Sitebang. Dalam daerah Ranang Alok, oh, sajak ditimpo dek corona, mararantau jo suaro-suaro parau dek buek. Oh, jadi parau dek corona? Iya, iya, iya. Balai aia ndak ado ka diminum tu yo. Kalau minta aia ka urang kok. Urang kadai kopi tu ka rabab, cik. Suaro yo parau dibueknyo tinggi bukiknyo Gunuang Talang, ari manjalang sanjo rayo. Oh, darah nan indak namuah sanang rarantau bilo ha ka pulangnyo mararantau. Eh, saba lu dah. Saba lu. Salasai corona lu. Maria Dance, selamat malam. Urang di Sungai Tunung. Nak taruih ka Pasa Kambang, urang rantau sabalah dahulu, kok rayo isuak, lai ka pulang mararantau. Oh, indak balantai nan balantai mararantau, indak baladuang nan baladuang, pandan di rimbo rimbun daun. Oh, indak barasai nan barasai doh mararantau, indak batangguang nan batangguang, mati jo kayo. Tubuah bangalun mararantau. Oh, tapi ka baa maletokan sudah ujuang tu mah dipandaleni, tapi ka baa tu mah mangatoan. Oh, sudah untuang suratan diri, antah ka baa nyo lai, ampiang parak yo jo pungasan. Awak yo letek. Katigo daerah iyo dijajak tampak marantau, tubuah mangasan, tubuah ka mano ndeh. Oh, ka awak cari mararantau. Hei, ndak jadi rantau pulang doh, cuti di akhir tahun cek si Kiki. Lagi? Ndak jadi rantau pulang doh, cuti di akhir tahun. Iyo, baa lai kondisi, ko tangah rabab sudah maratok ah, lah parau saro deh ah. Walang aluak kayu di rimbo, anak siamang bagapaian, tasaluak yo ati ka nan ibo. Jo tulang yo rusuak bagajaian, tinggi gunuangnyo urang Marapi, sajajak gunuang Singgalang, kok jauah jo apo dituruti, jaleh ka kampuang, kini balarang marang kampuang. Eh, mau tapi tangih malam ko, Mak. Ah, ya lalu. Oh, ya, nah, tapi tangih malam. Urang rantau lah ibo, eh. Oh, ya, lah. Ah, lamo ratok urang rantau, ah. Jadi dunsanak, malam ko nan di rantau, silakan request lagu. Daen, selamat malam, Daen. Rai, Pekanbaru, Watri Juwita, Nesa, Pekanbaru, selamat malam. Nah, sia nan mandonasian, silakan nomor rekening tadi lah ambo kirim di sinan. Ambo tag baliak di komentar yo. Bagi dunsanak, nah, dana ko kami donasikan untuk seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat. Silakan dunsanak transfer, kalau bisa sabuik nominalnyo, agak ka 10.000, karena iko untuk manjago transparansi tantunyo. Silakan bantu di-share. Malam Da, Muhammad Nasir, malam Diak. Syair Corona tu Mak Sanawi, kecek Esa. Request lagu, tapi dan bahas dek Da, tau. Ma, Mak San nyo kok ganti tukang puyuah tu. Mak San hadir, ah. Alun pas suaro lai. Ah, saba sabanta. Dunsanak ambo, tolong bantu di-share sabanyaknyo, dikirim ka grup-grup nan ado perantau Minang sadunia, apo perlu, bia bisa awak hibur pulo dunsanak-dunsanak kito nan sadang stay at home. Tetap jago jarak, dunsanak. Kalau kami sabananyo di siko lah jago jarak, tapi di kamera mungkin bantuaknyo rapek. Tu mungkin kesannyo kami mamacik tangan sabalah kiri, tapi tangan kanan sabananyo, dunsanak. Layarnyo madok kamari, sanak. Jadi jan salah sangko lo, dunsanak, dak. Untuak kito malam bagurau, lah tigo malam jo iko. Lah, oyak Mak San. Tinggi tanahnyo tinggi. Lurah dalam kalau bakato, apalah saba sanak mananti, ujan jo paneh babaleh juo. Basaba sanak mananti, ujan jo paneh babaleh juo. Di maninjau padi lah masak. Deh. Oi, asam kapeh batik bajalan. Ati rusuah dibao galak. Oi, nan bapaneh manganduang ujan. Ado nan mintak raun sabalik, sabanta lai, Mak San. Ati rusuah dibao galak. Nan bapaneh manganduang ujan. Saba lu, sanak. Awik den nago sati. Iyo dah. Sampan di dayuang nakodonyo. Ha, sewai. Indah yo tatu. Cinto Masiang, selamat malam, Devan. Jauah nan indah lah taturuti. Samo ditangguang dek baritonyo. Iyo, sia nan mancoba manonton, tolong di-like, sebar, share. Iyo, lah jauah tabang. Ayo, John. Raun sabalik. Yup, raun sabalik langsuang. Halo, Bang Daryudi Tanker, koreografer. Luar biasa, selamat malam hadir di sini. Acara Malam Bagurau di hari Ranah Minang tentunyo. Untuk menghibur kawan-kawan dan dunsanak ambo nan di rantau, nan bakurung di rumah untuk menghindari COVID-19, tetap berpikiran positif, semangat taruih, jan rusuah-rusuah ati nak. Raun sabalik, cek tukang, sabanta, saba dulu di. Bung Juli Ishak, selamat malam. Raun sabalik lah, Mak. Iya. Endang Farida, cek. Marilah, marilah, oi, marilah sayang, marilah kito dek raun sabalik. Marilah kito dek kanduang katigo jo Aia Haji. O jajak tampak dek mamak baun mangasan, tubuah ka mano lai ka dicari. Lah pariaman dek lai tadanga langang, di bulan tabuih dek mangkonyo rami. Iyolah. Di bulan tabuih dek mangkonyo rami. Iha. Nan kok kanduang oi ko lai ka sanang, baoklah kompang rantau oi badan kami. Baoklah rantang kanduang oi badan kami. Pulo yo marang dek mamak Labuan Bugih, balabuah kapa yo di nan tanang. Dalam galang dek dia bacampua tani, iyolah rumik bateh. Pado Adu Sarif, selamat malam. Lintat, Nina Suti Tuti. Pandai dek den nai ko baladang, oi nan taparak dek kanduang bapisang manih. Oi nan taparak dek kanduang bapisang manih. Oi nan dek pandai dek badan den batenggang, muluik ko galak dek kanduang batin manangih. Muluik lai galak dek kanduang batin manangih. Yuk, dunsanak, ado request lagu Farida. Farida, saba sabanta. Starmi Tarni, selamat malam sadonyo. Ya, dunsanak, lah tigo malam kami bagurau di siko, mahibur dunsanak nan di rumah. Untuak tetap stay di rumah sajo, untuak mamutus mata rantai penularan COVID-19. Dan kami basamo seniman tradisi Sumatera Barat mahibur dunsanak nan di rantau. Dan kalau dunsanak ingin mangirim donasi, silakan, ambo lah kirimkan nomor tadi. Om Am Saidan dari Jakarta. Terima kasih, Om. Wina. Itu dikirim pilih Isa, ado nomornyo di sinan, nomor rekening, kok dapek disabuik nominalnyo. Lokasi Uda Kanduang Andrea Chan Tatri Tamsin, 200 ribu dari KSP Kuliek, minta dendang Cupak Ambiak Lado. Minta dendang Cupak Ambiak Lado, cek. Dari untuak Uda ambo, Andrea C Tamsin, 200 ribu. Tapi ganti lagu. Apo? Cupak Ambiak Lado. Cupak Ambiak Lado. Requestnyo. Iyo. Sumbang piti 200 ribu. Ah, mantap. Makasih banyak, Tuak. Makasih, Pak. Uda. Nan lain, Unipit, Seprini Nianita, makasih banyak. Jadi, untuak dunsanak, silahkan sajo. Tadi lah ambo tag baliak di sinan, nomor rekening. Dapek, ndak masalah, rancak bana disabuikan jumlahnyo, jadi supayo jaleh. Karano dana tersebut akan awak sumbangkan untuak seniman-seniman tradisi awak, dan insya Allah akan baganti taruih. Bantu share ciek sabanyak-banyaknyo, agiah like sabanyak-banyaknyo, bia dunsanak awak nan di rantau bisa sato pulo maliek acara ko, mahibur diri di rumah. Bak ambiak lado. Urang lah cupak oi, ambiak lah lado. Oi, diri nan sadang, oi, patang hari. Denai diambiak ma, oi, oi, ka harago. Oi, kanduang jo urang, oi, bajua bali. Oi, kanduang jo urang, oi, bajua bali. Alah, Da Bayu, lah dikondisian. Jadi bonus. Oi, di Sungai Rotan. Oi, tabaka tantang, oi, kapalonyo. Tali nan tangah. Singgalang dioyak gampo ciek, Mak. Jadi, Maria, bara donasi Maria dari Sutan Pambani, ya? Banyak, Stek. Kak Maria, balabiah, Stek. Gantuangan diri, oi, malah kironyo. Eh, lama lah. Oi, gantuangan Tapi dia tangi urang rantau, eh. diri, oi, malah kironyo. Hei, hei. Sansai badan dunsanak. Maria Dance bakandak Singgalang dioyak gampo, cek, Mak, cek. Buliah donasi bara. Ah, tapi nan lain jan rusuah lo. Ndak paralu lo, jan karano dek ndak ado donasi tu, ndak lo. Ndak bisa request, ah? Request buliah. Tapi si Maria ko dek lai khusus. Khusus. Wajib. Permintaan urang siko. Oh, wajib Maria, cek. Ah, mintak bareh agak sakarang, ba, dek lai di Padang. Buliah. Dianta kamari. Tamanuang si Maria. Mamete-mete di sinan. Dek spesial Padang, Bang. Bareh 10 kilo je sakarang. Uda Andrea Catri Tamsin. Leh, tabik tangi dek nyo, Jon. Lah kalua aia dari talingo. Ap. Tangih ko dari talingo kalua ini, Mak. Dai ngecek. Oi, kami nan malang. Tata Labora, angin malam kirim ka Pluit, Jakarta Utara, cek, Mak, cek. Bara tu? Malam, Pak Marlius. Urang Caniago. Rikal Dasrikal, selamat malam. Bisa bakandak angin malam, Stek. Ah, kirim ka Jakarta Utara, Stek, di Pluit. Gabung lah paruik di angin malam. Ah, Pak Yun Batam, selamat malam, Yun Andras. Ha, apo, ah? Di rumah jago kondisi, jan sampai masuak angin. Jadi, salam. Aman Asro, beko diantan ka Taman Budaya. Mantap, mantap. Pada Aceh, bareh sakaruang. Bareh Solok ya, anak daro. Jan bakandak. Boleh lah. Pak Yun di Batam, selamat malam, mudah-mudahan sehat. Di Taman Budaya, Pak Yun. Ah, ko PTM ko mah. Jadi, gaek di Batam. Kalau keluarga agak talandawan saya lah. bisuak diulang baliak lagu manuruik sae. Mokasih banyak, Julisa. Jangan nak banyak kandak. Siang manjadi, oi, angan-angan, malam manjadi buah-buahan, angin malam sampaikan salam nan bakenyo, angin lalu bisiakkan hati sadang rindu. Sampai tadi dah. Urang koto marapak ka pulang ari lah. Amat tu, Mak, lah pakai salumpas tigo lapih pusek, Mak. Jadi nak sangun. Baju punya bis, selamat malam. Datok Palembayan, saba, Pak Yun. Nan bareh sakarung jan lupo. Lah 769 nan nonton, selamat malam sadonyo. Sudah ko, tolong Datok Palembayan request dari Batam. Pak Asnam Rasid, mantan Kepala Taman Budaya Sumatera Barat, pensiunan Kepala Taman Budaya. Selamat malam. Bujang Barando agak sadarok mah. Bujang Barando, cubo liek. Tadi malam lah Bujang Barando. Favorit kayak apa? Nah, banyak nan Barando. Ndeh, yo marindu ajo nak rantau ko, Mak. Jadi, tiba lah. Datok Palembayan. Palembayan. Untuak Pak Yun di Batam. Jadi, dunsanak sadonyo, malam ko baliak kami mangawanan dunsanak nan di rumah. Tetap sajo di rumah, stay at home. Bia kami siko di lua mahibur dunsanak sadonyo. Tolong di-share iko, di-like sabanyak-banyaknyo, bia dunsanak-dunsanak awak sadunia bisa manonton, tarutamo parantau-parantau Minang yang di lua sinan. Karano Datok Palembayan tukang dendangan nan alun tibo. Oh, beda tukang dendang, eh? Ah, tu iyolah. Ah, ganti juo, Mak. Jadi kito tu punyo Bujang Marando, Mak. Ah, Bujang Marando. Ah, insyaallah, Datok Palembayan nanti berikut kito agiah juo. Malam Minggu lah, yo. Ya. Lambuik taruih untuak dunsanak di rantau nan di Dangau. Mantap, Pak Primas, Kabid dari Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Ini lagunyo, Ji, ya? Hah? Donasi dari haluan, Bang Juli Ishak. Salam dari redaksi, salam sehat, cuci tangan. Mokasih banyak, Juli Ishak. Sanggar Seni Cahyo Bundo. Ah. Apo minta lagu tadi? Bujang Marando. Ah, Bujang Marando pakai jo rabab. Rabab. Ah, di. Oi. Sanggar Seni Cahyo Bundo, nan untuak donasi, silakan ambo kirim baliak di komentar. Nomor rekening bisa dunsanak kirim lansuang. Beko dana ko kami donasikan untuak seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat nan maisi acara tiok malam di siko. Jan kuek-kuek nan Bujang Barando, malu, wak. Lapiah taragak jo kampuang nak, simak. Yo. Iyolah. Bania Tati, Jakarta, tetap jago diri elok. Alun tibo bareh sakaruang ko lai. Lamo dek ko. Singkalang dek lampo. Ah, iyo. Kisah taruih ni, Cek Cahla Sakwa. Nov Caniago, selamat malam. bilang dek Jack, banyak macam, Jack. JK. Sabanyak iko anak gadih. Ah, kasihan. Taruih, Mak. Bunda nak takana nan di Marando tu babini, babini kalau bini, ya. Jangan Marando ni, ni. Oyalah. Alah, bakirim, Nina. Inyo baraso lah kalakuan ini, ha. Oke, Bujang Marando, pancang mana? Jan sampai tambek kawan belakang, siap. Tolong saya bisuak-bisuak je nah, Bujang Marando ni nah. Banyak nan tasingguang jo denai-denai tasingguang, ah. Lalok bagaluang. Siap, sorry. Jadi dunsanak silakan sajo tolong di-share. Bang, di ma lokasi barabab ko, Bang? Kami lokasi barabab di Taman Budaya, Julisa. Ko lah 3 malam. Untuak mahibur urang nan di rantau, nan baibo-ibo ati, kok di rantau, ah, sorry sabanta. Alah, mokasih banyak, Lina, alah dikirim bara dana dinas, supayo transparan. Agak ka 10 ribu, jan malu pulo, nan pantiang ado donasi. Mohon maaf, dunsanak sadonyo, nan ndak tasabuik napo, Daniel Pertama, selamat malam. Kalau seandainyo ndak tasabuik, request bagai, mohon maaf karano keterbatasan awak. Namonyo sajo bagurau online. Jadi, untuak dunsanak, silakan share. Tadi adiak ambo Tatik, Bania, SY di Jakarta, jago diri elok di sinan, stay at home, kama-kama pakai masker. Mudah-mudahan kok bisa jan pulang dulu. Marasai urang Marando. Yo, cah lasak, cah lasak lah bini alun. Kalau bini, bini alek, aja batambuah lo. Banyak nah parangai di mah cah lasak. Op, nan mangirim emot berang, ah, mohon maaf kok ado nan salah dari kami. Namonyo awak bakumpua malam ko bagurau sae, bagalak-galak sae nye. Berang tu dek ibo mungkin. Berang. Berang kan dek di rantau gitu kan. Oke, kalian baanyo, Mak, kanai puncak kada tu je. Sia nan bakada siko? Asro bakada dak? Oh, Asro masih barasia. Bujang mah. Bakada indak? Tarimo kasih, dunsanak tukang saluang, rabab dendang sarato anak ambo, Joni Andra. Tarimo kasih banyak, Pak Yun. Ondeh taragak, tapi baalah ka pulang kampuang. Baa ka Batam bagai. Izin, oke, izin mangutip. Silakan, Juli Isa. Tabik pulo bisuak barita di koran ko mah. Haluan, tarimo kasih banyak, Haluan. Halo, kunyo lai. Oh, geser stek kamari, agak tatutuik, udah ada nah. Ah, nak nampak di urang kadang-kadang mah cigok-cigok wadai ko, ah, tatutuik dek dia. Ah. Alai, lagunyo. Dan dunsanak silakan untuk ma-request. Kini penonton awak lah ado 843, silakan share taruih, like taruih, supayo dunsanak-dunsanak awak nan di rantau nan bakuruang di rumah dek COVID-19 ko bisa tahibur di malam kini. Dunsanak di rumah, kami bia di lua, mudah-mudahan kami basamo ko salamaik dari COVID corona. Aska. Galak eh. Baa si Aska galak. Maria, antahlah bareh sakaruang, Maria. Lamo bana tibo. Happy TJ, selamat malam. Anak daro Kak Maria. Ayo, Yose Rizal Amin, selamat malam. Silakan di-share. Ah, untuk si Maria, kita agiah lagu Satampang Baniah. Ah, diagiah masan lagu Satampang Baniah. Sedang lai. Hadiah untuk kamanakan. Hadiah untuk kamanakan, keceknyo, tapi antah bareh sakaruang. Oyak lah. Ndak, tu batambah lai khusus duo karuang. Mak. Satampang Baniah. Oyak, Satampang Baniah, yo. Dendang Satampang Baniah, Maria. Lah. Maria Dance, owner Satampang Baniah, ya. Wedding organizer yang juga takanai terdampak virus corona, sehingga alek lah ilang kini. Uni Yelidar di Lubuak Basuang, Uni, apo kaba, Uni? Sehat, Uni? Deh, taragak pai main ka rumah Uni. Lai musim durian sinan. Tapi tunggulah virus corona ko ilang dulu. Silakan tuan dunsanak nan ka badonasi. Kami tarimo sabanyaknyo, dana ko akan pai digunokan untuak dunsanak-dunsanak tradisi kito nan terdampak virus corona, sarupo malam ko. Ah, kirimlah, buliah barasok lo dapua tukang rabab, tukang saluang, tukang dendang ambo malam kini yo. Ah, beko lah Satampang Baniah, John. Ah, saba, salam Satampang Baniah. Fedi Fedian, selamat malam. Mei Yueldi, selamat malam. Ah, kini dulu. Ah, takadang Sinar Bapio. Ah, nah. Apo dah lagu dah? Dunsanak silakan request, kalau nio request. Silakan di-share, lah 858 penonton. Agiah je lah STB tu, agiahlah STB tu. Nah. Hop. John White, selamat malam. Oyak, bilang mo. Astro. Nenek, selamat malam, Nenek. Onde-onde iyo. Gila mo main kalam. Panyanyi jo yang tagiah. Onde-onde iyo. Gila mo main kalam. Gila mo tu. Yeah, yeah. Ditambah kilek si kudo bandang, pasang kamben di si Bugis lamo. Urang maliek lai ko lai sanang, kok kunun basuo di ari rayo. Onde-onde iyo, Bugis lamo, main kalah Bugis lamo tu. Onde-onde iyo, Bugis lamo, main kalah Bugis lamo tu. Lah 938, ko dapek rekor, malam ko nan manonton sampai 1000. Iyo. Tangan dua. Goyang, Kak. Goyang. Satu namo nyanyi, coy. Bisa, sana. Dan bareh karuan nanti boti, yo. Bareh karuan. Makak, Mak. Mak, mamakak, Mak. Yo, den nak manyanyi lai tu. Rusak di suaro Uda. Siap dah Budi Sarial, Bang Budi Sarial, anggota DPRD Kota Padang, silakan kirim donasi Pak Budi Sarial lah untuk seniman-seniman tradisi wak di Padang wak. Uni Yelidar, kok ka bakirim donasi, silakan ambo kiriman yo nomor rekening di komen. Surabaya hadir. Mantap tarian tangan Uni awak tu. Hei. Takana di kampuang dek awak. Antahlah goreng angek lai Maria, bareh sakaruang kecek Uni Lidar. Oh, Uni aku. Jauah, ah, kirim sajolah rekening. Kamera aja dah, tapi alah. Aja lah gitu. Low, low, low. Low tu. Alun bisa pulang ini. Saba lu. Ah, karano di studio kami. Ah, kini sadang ujan, dunsanak sadonyo. Ambo tunggu donasi dari Uni Lidar, Pak Budi Sarial, ha, silahkan sajo donasi ka nomor rekening nan ambo kirim tadi di sinan. Silahkan. Nah, kama pitih donasi ko untuk membantu kehidupan seniman-seniman tradisi awak nan salamo persoalan COVID ko agak taputuih saketek. Masalah urang baralek tak ado. Dima ka balagu, ka badendang, lai ka basaluang. Jadi, dunsanak, silakan sajo, tolong di-share acara ko. Hadir, Uni, nomor rekening lah ado sinan mania. Ah, tolonglah Uni kirim ah, agak saketek ah. Untuak dunsanak, silakan sajo, bara sajo donasi kami tarimo, agak ka 10.000, 5.000, masuakan ka rekening. Beko ambo saran. Nah, ado rencana dunsanak, iko akan diputa, ndak salalu dari kelompok-kelompok Mak San Nawi Langkok Group. Beko diputa ka kelompok-kelompok nan lain, tapi ndak usah nan banyak-banyak urang, karano awak harus jago jarak dan ndak bisa barami-rami dunsanak. Kalau nan ka ma-request, silakan request, silakan. Alai Uni, udah. Mak San ni, lai doi do lai. Oya alai. Silakan request buat dunsanak ambo. Tadi lah ampia sampai 900 labiah, ampia 1.000. Tolong dinaiakan, kini 736. Novendris Rangkuti, Fen, Pakanbaru ini, Fen, selamat malam, Fen. Ai, dayu buruang dan dayu jatuah di lereng. Om Am, makeup artist Jakarta. Jadi silakan kirim donasi Om Am. Alhamdulillah kalau ado. Utang rang tunggu majoneh kalutuik tangih batangkuik. Iyo dah, oi, baa lah utang kalutuik tangih tu. Iyo kalutuik jo tangih batangkuian, taluk bayu labuan kapa, Ulando turun jo sikoci. Ojo urang rantau lah rindu bana, pabilo ka batamu manyo lai. Tunggu salasai COVID. Sungguah dapek baminum kopi, indak bagulo, indak molak, oh, asa lai dapek kandak ati majoneh. Pasanlah dendang dapek. Donasi jan lupo ayo. Alhamdulillah kok ado donasi. Kok co iko agak kaonyo ka rimbo mak ka ladang jangan, bungo cipago kambang biru, jikok tacinto tagamang jangan. Oh, adaik iyo mudo masana, tangguanglah rindu panjang jumbatan, api-api aianyo dareh ka subarang. Oh, kalau ditimbang bak bakati, iyolah barek untuang ka nan malang. Oh, indak den cubo malalai, kok tando diri ko badan iko, ka sansai juo badan diri. Yolah. Noki Wardani, selamat malam. Lah ujan ari di siko. Nan ado ka maanta goreng, anta sajo goreng. Martabak pun buliah. Jatuah maraok mambasuah balak, samalam mayik dalam kubua, datang malaikat nan mananyo, salah tanyo nan tabarih oleh Ni Marlina nan takana. Sia Ni Marlina nan takana, wah. Jadi itu nan takana tu. Oh, takana tu. Leni Marlina kanai corona pulo. Anak urang yo nak Bukik Nuraini, anak Rarana Karang Gantiang, abak Nuraini, Rumah Radio. Oh, kalau ikan mula nan sendiri, oh, bak rambuik mamae dimakan guntiang mah, tunggunyo tingga di kapalo. Iyo, baa lai dah. Oh, Sajak batansi di Piaman, banyaklah urang mancubur-cubur, sajak jo kini. Es Metron Matison, selamat malam. Happy Matison. Es Metron. Oh, Es Metron. Srizal Damsat di Bulando, kirimlah sakaciak dolar, kan lai bisa ditransfer online tu. Mantap. Om Yus, Belanda hadir. Oyak lai. Dunsanak ambo sadonyo, agak kuek saketek, ujan agak makak ah. Atau kau punya langit setiap itu, awak bilo komen, ah, Wan. Bang Ari, Mak, tak ancak. Agak tidak. Agak kemukos lagi ni. Nak mah, nak mah, betul. Kamu aja perakan. Iya. Iya, lebih kuat di siaran. Yo, untuak dunsanak ambo nan di ma sajo, masih di ma gurau Corona malam ko. Paula Monalisa, Batam, barusan hadir, Ramai Esa. Makasih banyak nan lah donasi tadi, kito bagurau sampai jam 11 malam sajo. Tadi ado donasi dari Pak Revandras Bungkulu 100.000, dari dunsanak ambo di Haluan 50.000, Lina di Jakarta, ndak disabuikannyo bara pitih do. Untuak KSP Kuliek, Pak Andre C. Samsin, makasih banyak, 200.000. Kok ndak tasabuik namo tadi, tolong stek di kanan ambo baliak. Maria Dance. Ah? Maria Dance. Maria, alun lai. Bantan. Bajanji bareh. Bareh sakaruang, kok lai, insyaallah, kok lai tibo kamari malam ko. Ah, ujan lah. Lah rado. Jadi, untuak dunsanak, tolong di-share iko sabanyak-banyaknyo ka grup-grup Minang. Kami lah tigo malam duduak di siko, mahibur dunsanak nan di rumah. Ambo tahu dunsanak bakurang di rumah. Tetap standby siko. Oso taruih Pak Kaji. Sia nan ka maapo, nan ka mandonasian pitih, silakan sajo. Nah, dana ko untuak a, kalau dunsanak nyo tahu, ambo bajaleh sajo. Iko untuak seniman-seniman tradisi di Minangkabau, karano mambantu perekonomian dunsanak-dunsanak seniman tradisi awak nan Maratok, eh. Tunggu lu. Otak basang. Ah, itu salah satu lagu tradisi dari Pauah. Lagu tradisi dari Pauah. Oh, inggo di rantiang tak badahan majon, eh. Oh, siang malam mato tak lalok takana. Sumangaik seniman Minang dari Bengkulu. Mantap. Jawi mandua. Ho baranak duo. Kato den jawi mandua ko kanai corona. Kiro baranak duo, nyo mandua. Didapi urang tak batangan. Tek Lis, Rahmat Caniago manyapo. Oh, dari ketek tubuah sansaro macam ni lah gadang mangabuak paruntuangan. Rambun Sikumbang dari Jakarta, salamaik malam. Lah kan? Jalan kan? Iyalah. Oh, dandayu, buruang dandayu. Oh, jatuah di lereng pandakian. Om Yus Belanda, Yusrizal Damsat. Sadang bansek. Nurul Abadi, selamat malam. Pasaman tu. Dari Pasaman. Angi batang kuyang. Mantap, Om Yus. Kirim donasi, Om Yus, dalam bantuak dolar kami tarimo juo. Alhamdulillah. Golden. Golden. Oh, golden. Belanda. Golden, sorry. Sagolden bara lah kini ya, pitih ya. Golden yo, euro. Ah, euro. Ah, euro. Euro. Di Bangkang, aduh. Mak Kari. Ah, Mak Kari lah tibo hari katigo. Dayudi, selamat malam. Akan dah Mak Kari kini. Balabuah tantang di nan tanang. Oh, nan rantau, oh, sabalah daulu mararantau, oh, baisuak lai kito ka pulang. Ah, agiah tu. Tadi jan lah ka pulang salai. Dari Zal Tanjuang, makasih banyak, 1.000. Yo. Anak jawang, oh, pandai barang anang. Urang Jawa pulang baranang, katonyo. Jauah, eh. Iyo, jauah dari Jawa, baranang mari. Lu sampai Padang lo kan yu. Iyo. Kodong kakinyo dek buayo. Buayo. Tatap rarantau. Oh, di rantau urang mararantau, eh, kami lah rindu di Minang. Ma kopi ko lai, Om Yus. Ko kopi Om Yus, ah. Ah, lai ado kopi Belando sapo ko, Om Yus? Kalau ado kami kirim dari kampuang, ah. Ayo. Kirimlah donasi lah. Kirim donasi lah. Ndak acar ngirim, eh. Oh, bia jo nai agak slow, asa salamaik. Ai, untuang karona lari malakik puaso. Ah. Slow kan nak tahan, ah. Iyo, slow. Lai ka kampuang, ha, Kalangawi. Dari Mak Kari, agiah taruih John. Jan lupo kopi tukang saluang jo tukang dendang. Siap, Pak Yudi. Di yang di kos. Seronyo lai, cek Dayus, Om Yus. Makasih ni Ria Sikumbang. Ade Cibol, sanak den. Berok. Taraweh bulan puaso. Urang Pauah bakudo limo, John. Saikua kanai korona. Usah pulo ati diparusuah, batanang mangopi kanduang di rumah. Iyolah. Nah, di rumah sajo, bia kami di lua. Baraso api di Pulau Punjung. Kok lai molah di Muaro. Tetap jago jarak fisik, tapi di hati selalu dakek. Mantap. Kanai kona. Kanai kona. Kalau di siko dah cana, kona tu baru lari lah corona kini lai kecek lah. Bak ado caro, eh. Om Yus dari Belando, lari lah corona kini lai, cek. Kanai corona, cek Mak San. Lai bok dek kona ajo urang. Untuak anak milenial kini ndak tantu arti kona tu. Tapi istilah tu urang Minang tu nan tahu dia. Ya. Mungkin Padang. Urang Minang nomor satu, Pak. Aduh, tu sobok dah. Yup, Dendam Pauah. Sampai di situ. Sampai di situ dulu, dunsanak. Ka nan ka request lagu, awak masih. Tadi ado urang maminta lagu Ginyang. Sajam. Oh, Ginyang. 10 minit lai. Masih 10 minit lai. Awak sampai sajam 10 minit lai. Siap. Oh ya, Ginyang. Tolong di-share dunsanak, di-like. Bia dunsanak awak nan di rantau, nan jauah-jauah, bisa hadir pulo di siko. Tadi dari Amerika lah tibo. Om Yus dari Belando. Goyang, goyang, goyang bana. Lah goyang bana, nene, lah Mak Kari. Goyang Mak Kari. Pulau Punjuang mah, Pak Haji, dakek ka Sungai Dareh mah. Iyo, kampuang Pak Primas. Soso lah, kopi tu. Henry Yunan Koto. Iyo, iyo, mintak kata sudah kocek dah. Tu manga, Pak? Teh, ya. Hai, kanai den. Ginyang manggaleh tu, San. Ginyang manggaleh tu. Adenyo dari surang bini ka surang baca, surang. 200.000 dari KSP Kuliek, John. Minta dendam cepat lah. Alah. Dikirim baliak, dek, kita masih. Takut ya? Takut ya, Pak? Datang kuasan. Alah, Dajjal. Oh, ya. Ahai, kanai jo lai. Asro ko tembak sakali-sakali, ah, inyo lua bini lai. Lacok dah tembak. Alah. Lah marasai. Oke. Yop, ado nan request. Apa? Uya-uya minta gatah, cek. Ah, uya-uya minta gatah. Uya-uya minta gatah dari Henry Yunan Koto. Dari ma ado Henry Yunan ko? Sakali lai mangingatkan dunsanak, untuak ka maagiah donasi, silahkan kami tarimo, agak 10.000 kami tarimo. Silahkan transfer di nomor rekening nan ambo sabuikan, ado ambo kirim di komen tadi. Itu dana mokasih Pak Andre Tanzet, 200.000 ateh namo Kuliek. Makasih banyak. Nel di Batam, Ande Staf Lamia, selamat malam. Silakan kirim donasi ko. Yop. Jakarta ada, Henry Yunan Koto dari Jakarta, Mak. Bahkan dak uya-uya minta gatah, Mak. Dari Betawi, Mak. Dari mana? Dari Betawi. Naiak baliak 824 kini. Ha. Iya, iya, iya. Ei, manolah dunsanak malam kini, di Batavia lah mamintak. Eh, Batavia kecek urang dulu, Jakarta kecek urang modern malam kini, Tuan ai. Iyolah. Anak lah urang di Batavia, salamat manonton samalam ko. Inyo mamintak uwe-uwe, mintak gatah, kok digigik talingo apo dah. Eh, Marangkayo, Puang, selamat malam, Puang. Ah, uwe-uwe, mintak gatah. Oh ya. Tong kadai, kopi satangah lai. Satangah je dulu je. Eh, kopi, cek. Basorak lah satangah. Lah 900 nan nonton. Kirim taruih, share taruih, bia dunsanak awak, Indang Piaman, Cek Da, salam dari Pauah Kamba, saba Paje. Anak urang di Bukik Api, rang Batawi, ka balai ari Salasa. Hei, ka balai ari Salasa. Uwi-uwi, kalau manggigik da Tanjuang ai, labiah pado lah virus corona. Labiah padiah pado virus corona. Hei. Eh. Eh, baganti kito badendang. Baolah bamanung di rumah, dek amak kami balagu dari Padang. Kami balagu dari Padang. Iko uwi, uwi mintak gatah onde amak, dimintak kawan samo gadang, dimintak kawan samo gadang. Ka pulang ari lah sanjo. Andai ulah talang saruwe, rang banyak bagurau samalam ko. Bagurau samalam ko. Nan badagang atau manggaleh, ondai amak, cari juo kepeng balanjo, ondai amak, cari juo kepeng balanjo. Taman Budaya di Kota Padang, rang Batawi, rami dek anak mudo-mudo. Rami dek anak mudo-mudo. Uwi-uwi, gatah lah panjang, onde amak, cari nan lain ka gantinyo. Cari lagu ka gantinyo. Iyo, ado mintak Indang Piaman dari Paje. Indang Piaman, Mak. Sia doyak tu? Apa tu? Mintak Indang Piaman dari Paje. Oh, Indang Piaman. Kalau Indang Piaman, kita pakai saluang. Yok, dunsanak tetap di rumah, jago kondisi, kok kalua jan lupo pakai masker, rajin-rajin cuci tangan, biar ndak kanai covid, Pak. Lah. Marleni Iksan, selamat malam, Marleni. Len. Pantunnyo manggaleh. Nasibnyo padan dah. Ah, nasib, Suai je. Ah, lagu aja dia. Dendang Piaman dulu. Dendang Piaman. Oh, ya lah, Dendang Piaman. Baru nasib urang Panggaleh. Nah, dunsanak silakan share taruih. Lai takana pelayaran dari Taluak Bayua ka Kalimantan Selatan, Mak San jo Lis. Sadang bagurau di pentas, kue tabaok rabab tingga. Hai. Uda Pudin. Pasti Uda Pudin. Ndak, Pak Primas. Oh, Pak Primas. Yo, Dina Loverdi, selamat malam, Mama Queen. Oh ya, lai. Oi, nan dibari dek kaladu indang, ondeh dek mak indang Piaman, ambo lagunyo tantariram indang. Santiang ni ambo ko bagandang, Uda Andra. Tapi ndak pandai malapiah laki. Dek ka elok, eh. Dek sakian elok, eh. Sulik kito mandangan dek sinyal. Kito masih ado sajam lai, Pak Bakri. Yolah, Nilis. 1025, makasih banyak. Rekor. Rekor langsung 1000 ya. 1030 ah. Oyak lai. Jadi, Indang Piaman lah panjang kito alih lagunyo. Kama? Nasib Urang Manggaleh. Satampang Baniah di ma? Ah, Satampang Baniah sasudah iko, pado bakacik ati beko. Ko urang Manggaleh ko lah tahu den ko macam tu, eh. Manggaleh talua, tai, apa? Oh ya, lai. Mungkin dunsanak ambo nan tadi malam ndak ado mandanga urang Manggaleh ko, urang Panggaleh ko. Nasibnyo Manggaleh, lupo manganali bare, bare urang karungkan. Ah, lah, ya, lai, Mak. Oke. Jan bapasan urang Panggaleh, sampai juo kandak. Jadi, John. Yop, Mak. Nasib urang manggaleh. Mak carito saketek. Yo. Kini peraturan sabana kare. Misalnyo. Yo, zaman dari sajak corona ko kan kare peraturan. Iyo. Kare bana. Kok kalua awak harus bamasker, Mak. Ah, tu kan kare. Iyo. Ako tantang urang manggaleh carito. Ah, ba? Ndak kalau kalua rumah doh. Ah, ba, nyo buliah kalua pi manggaleh. Ah, manggaleh ah. Nyo bae manggaleh cindua, kanai ciduk. Nyo bae manggaleh bubua. Ah. Dilarang kare. Tu yo nak bubua namo. Ah, kan itu. Atau? Nyo bae manggaleh sate. Ah. Kanai tusuak. Kok nak dicucuak dagiang, Mak, nak sate namonyo. Itu kan pakare bana peraturan. Ah, tu baa lai. Bae manjua karambia mudo. Ah, tu. Kanai bacok. Ah, tu. Kanai ladiang. Kanai padi. Ah, sabanta. Ah, tunggu dulu. Ah, bacolah taruih, John. Uda Iwan Altaraju baa ko talambek malam ko. Tu batanyo awak ah. Ah, takalok ndak? Takalok ndak? Lah jam 10 mako ka masuak. Biasonyo jam 8 lah standby ko ah. Ah, masalah. Lah aman Uda denai di Batawi sinan, aman ada. Singapura hadir. Singapura hadir. Uda Bayu. Hah? Uda Bayu. Uda Bayu dari Singapura, selamat malam. Oh, iyo. Ah, tapi dalam tu mintak lai. Ado, Datuk Suayan, cek. Ah, Suayan sudah ko. Jadi, John, yo. Yang paling rancak tu nan basuko urang. Manggaleh ah. Manggaleh durian baru nyo cium, John. Sanang bana tu nyo sayang-sayang. Nan ciek lai, John. Iyo. Nan labiah rancaknyo manggaleh tapuang. Batua. Batapuak tangannyo, John. Tu kanai tapuak tu, basian tangan. Ah, iko nan manggaleh nan serok nan tadi. Ndak, kini nan manggaleh durian bacium ko, lai nak ka tacucuak iduang. Eh, kan itu, nyo sayang-sayang. Lah habih dek itu, samo muncuang. Gitu. Itu nan duo tu galeh nan malam ko rekor dunsanak 1000 labiah nan manonton. Jadi, makasih banyak. Nada Sri Melati. Ya, Suayan. Datuk Suayan, cek. Iyo, kito agiah Suayan. Balenggek. Suayan Balenggek. Ah, tu ah. Sadang ado karajo, cek Uda Iwan Taraju. Selamat malam. Suayan Balenggek untuk urang Taraju, eh. Uda Iwan Taraju tadi doh, ado minta. Ah, untuk Duyan tu Corona Milenium mah, ah, iyo. Suayan Balenggek untuk penonton kasado, eh. Oke. Siap. Dari Batam manonton, salam untuak Pak Febri Yudi, Rufinaldo Datuak Mangguang. Siap. Di Sungai Garinggiang, sinyal kurang elok. Tak ada salam Sungai Garinggiang lah. Salam langsung, Pak, ah. Nah, dunsanak-dunsanak, silakan request lagu. Kok titip salam ka dunsanak nan lain, malam ko bagurau mahibur dunsanak nan bakurang di rumah karano virus covid corona wa. Sangajo kami di siko mahibur dunsanak nan di rumah. Nan di rumah, di rumah se. Yo, jago diri elok supayo tahindar awak dari panyakik ko, yo. Bia kami di lua, dunsanak tetap di rumah. Ayo lai dunsanak. Malaysia hadir. Ana Caniago nasi Padang lengkap uni ko lai. Jogja pun hadir, Uda Hendra. Siap, Uda Hendra. Pendamping Presiden hadir, Ferry Alwi. Uda Safrizal dari Medan hadir. Siap, Medan. Horas. Guru SMP 8 hadir. Siap. Pendamping Presiden hadir dari Jakarta, Ferry Alwi. Denny Sambaro hadir. Dari mana, teh? Denny Sambaro hadir dari 1000 pasang mato kini mancaliak sadunia. 1100. Nonton bareng. Ya. Dari Sabang sampai Maroko. Dak Maroke tu. Jadi tolong di-share taruih supaya nonton bareng. Mulai dunsanak awak sadonyo bisa apo, kok di Taman Budaya lah mulai turun ujan baliak ah. Jibus, Bengkulu hadir. Malam, Jibus. Lah, nan Datuk Suayan Balenggek tadi lah kalua. Lagu Tagiliang, Cek. Apo tu? Hadiah untuk Satampang Baniah, ya. Oh, lagu Dendang Satampang Baniah tadi, yo. Uda Bayu dari Singapura, selamat malam, Uda Bayu, Singapura. Cik Dajon. Yap. Oh, salam untuk Presiden Federasi Pencak Silat Malaysia. Sia tu? Da Joni. Da Joni. Yo bana tahibur kami di Palembang ko, Mak. Salam dari Palembang. Len, Bukittinggi, Pak Joni Muda, guru SMKI. Pak Hedi Asman. Salam hormat untuak Mamak San, Nilis, Dajon, dan uda-uda nan hadir. Makasih, samo-samo, Jibus. Ndak ado lai, yo, suaro marasai. Ari ujan. Jadi, Jon. Ah, Mak. Kalau satampang baniah ko, kalau pandai awak, Jon, bisa 50 tampang baniah sudah tu, Jon. Wih, manyabik sabana sambuah, Mak. Ah, tu nyo, kalau pandai, kalau indak. Karuang. Ah, jan, iyo, jan ka 10 tampang lai. Engkotik Mayoko, Bang Tamsir Roda Duo, selamat malam, sadonyo di sana. Sasantai sajo ndak pandai dah. Agak di alun ado nan maminta deh, Jon. Alun, alun ado nan minta lagu lai. Dunsanak sadonyo, tujuan kami untuak manghibur dunsanak nan di rantau, nan di rumah, bakuruang di acara Bagurau Corona ko namonyo. Dari Medan. Ah, sudah tu. Cancang Kambiang. Cancang Kambiang. Cancang Kambiang. Lai Cupak Ilia dari Solok, dari Cupak bana. Jadi. Oh, Ilia Malam. Ilia Malam. Jadi, Cancang Kambiang lo. Ya, dari Medan. Kok baoyak ndak? Yo. Ah, oyak. Ngaleh je urang ini, wah. Ndak ado, ngaleh nasi. Ndak ado gulai cancang ni doh. Kok kecek baujuang malah yo ngaleh nasi je lai, cek. Tanang lah, Mak. Den balian Mak nasi. Ah, dari ma cancang kambiang? Dari Medan. Oh. Penggiat budaya urang awak di Medan. Jadi, dunsanak sekalian. Ndak biaso makan Medan tu, acok cancang babi tampak jalan. Ndak ado doh. Cancang babi. Ayolah, cancang kambiang untuk urang Medan, sasudah itu lagu. Cupak Ilia, dari Cupak bana. Jadi, dunsanak sadonyo tetap sajo di rumah, bia kami di siko. Dan dangan lagu nan kio request dari Medan, Cancang Kambiang. Dak ado urang kini mangaleh cancang, ari lah malam. Banta lai manyumpir, Mak. Ah, tanang tu Asro, babini lai mati mudo, angku beko, badan tambah kurui. Ah, tu nyo. Asro ko tambah kurui, Mak. Hah? Kok Mak nah kurui babini, Asro? Amak. Dak alasan dek babini tu, ya, tu doh. Ah. Amak bialah kurui sasalo urang gapuak. Ai. Itu, Pak. Ah, kalau Asro kan indak doh. Ah, jadi, dari Petra, salam dari alumni SMP Padang Gantiang 86. Ya, 86, yo. Silakan batitip salam. Salut wak jo etek ko, santiang main rababnyo. Rabab Noe, kisah etek, cek. Etek ko mah Daiwan. Mantan pacar Masan ko mah. Dari Amri Ramli, kisah bana Am, Malalo hadir dari Malaysia. Kami terhibur di Pia Itai. Iya, Pak. Cepat ambil lado. Kesudahannya tahu dia menjual lado. Baterai mana, Jan? Jakarta hadir, Yumeti. Selamat malam, urang Jakarta. Lah banyak urang Jakarta. Urang awak di Jakarta rami. Pekanbaru, Cek. Oi, sawah di Manahan ratok ini tu, Pak. Jauah bakana. Takana kampuang, Pak, ah. Oi, nan tatimbo, oi, nan tatimbo. Eh, lah padiah nilih maratok. Cipam biar ado liak, Cek. Kecek dah Bang Andrea Cetansin. Eh, cipam biar ado liak, Cek. Ngecok-cok diulang. Eh, yang masan tadi urang cupak bana tu. Dia piti 275, ulang kali. Ndak, yang tadi khusus dah, Jan. Yo. Urang cupak bana masan tu mah. Ado lai. Tolonglah, Gang. Panyawal, Bang Tanjuang masih ado. Takurang ujan. Pak Tanjuang ka pulang diambek ujan. Agak lamo raso gini dah, Jan. Oi, parasaian, ondeh Tuan, oi. Jon. Oki Nabil, selamat malam. Kok lamo lagu ko maha bare dek, Jon? Bab tu? Itu. Aja dak usah lah mantau ratok, Jon. Jadi, kito di sana, Makatuak masih ado. Apo lagi lagunya? Awak sampai jam 11. Kosong, Mak. Sampai jam 11. Ah, kilo 9. Dan terima kasih banyak untuk atensi dunsanak nan ado. Urang jauah di belakang kamera. Tujuan kami untuk menghibur dunsanak nan di rumah, nan stay at home, dek COVID-19 ko. Kelok 9, Jo. Kelok 9, Mak. Kelok 9. Dari belakang kamera. Request Labu Eng, jan lupo donasi. Terima kasih banyak nan lah mangirim donasi ka kami sadonyo. Silakan kirim kalau bakenan hati. Tapi bukan berarti ndak kami mahalangi dunsanak-dunsanak untuk request lagu nan lain. Silakan request di siko. Kelok 9, wayak dulu, jo Mak San, jo Etek Leh. Jo Tek, wayak Tek. Si Pampek cek dah, saba deh. Sadang basayang udah bajalan, ampai lah lai. Jadi udah baru. Yumeti, ba, kok baibo bana lagu ko. Ndak lah kami oyak lai. Kalau oyak, Pak. Dari Pak Prof, Jefrizal. Baik, Mas Raju, lanjut karajo. Mantap, Bang. Kamera Cik Tamsin. Buliah request Asrul badendang, John? Tak buliah. Pacah kamera HP yo. Ndak speaker yang pacah, Pak, kamera. John. Kecek tukang dendang, dek pandai nyo batenggang, kopi paik nyo sangko manih. Jadi, baa caro le, Mak, saba-saba le, Mak. Apolai wak kanai corona ko, Mak. Iko. Oh, Bang, dia Cik Tamsin, Mak, bana ambo aja suruah lo si Asrul badendang, pacah kamera HP ambo, ah. Lah. Oh, itu. Uda Trianto, selamat malam, sadonyo dunsanak. Awak sampai jam 11, masih ado sekitar setengah jam lai untuak bagurau awak. Kini hari apo ni ko? Tantu hari tu deh, lah. Ah, buliah dunsanak tahu sadonyo. Iko Mak Sanawi nan sadunia buliah tahu, Prima, selamat malam, Prima. Mak Sanawi ko terkenal tukang saluang, tukang rabab, tukang dendang di Sumatera Barat. Baliau tergabung dalam Langkok Group. Iyo. Langkok Group. Baa kok Langkok Group? Cubo caliak langkok-langkok tu, cukuik sado isi dalam. Ado sipade? Ado sipade, ado langkue, ado daun kunik, ado daun asam, katumba. Katumba. Ah, pokok langkok. Pokok langkok cukuik sado. Sado lagu dapek dinyo. Salah satu kalabihan Mak San, Mak San pernah maaja di Hawaii, Honolulu University, salamo 6 bulan. Maaja urang basaluang, barabab, barandai, santiang baliau ko dunsanak. Mako baliau, nah, kini hari apo? Malam Jumaik. Amak lah sakolah lai. Kamih ini. Kamih. Dunsanak sadonyo, masih ado wakatu satangah jam lai. Awak bisuak malam off dulu. Jadi, awak basambuang di hari Sabtu. Ah, sia nan ka maisi acara awak hari Sabtu malam. Ah, nanti kita tungguan. Jadi, oke. Jadi, untuak dunsanak, silakan standby. Bisuak kito off dulu. Batanang-tanang awak dulu. Nan Jumat berkah, so, kan? Yo, Jumat bisuak. Ah, kita ndak bacara, so. Ah, malam Minggu sajo awak di siko, dan dunsanak jan pai pulo kamari, cukuik dari rumah sajo manonton, kami standby di siko, di. Ah, lagu lai, Asro. Kito bacoan ado salam untuak Pak John dan Pak Hasan dari Pak Dev Rizal, Pak Profesor. Salam, Prof. Selamat malam, Prof. Dari Pak Dariat. Alai. Apa? Dariat Petra. Minta nomor rekeningnya, John. Apa, Ji? Kirim malah, Asro. Amri Ramli, jan lupo nomor rekening, anta kami di siko, terhibur di Malaysia. Kirim salam sapadati Japang di Karsmat KL. Ah, jadi kalau nomor ka nomor, angku baduo karajo kami ndak tahu nomor. Tolong kirim, Asro. Kami manajemen. Batua ndak? Iyo. Manajemen Mak San bana ko. Kirim di siko, di siko atau di sinan? Di siko lah, dari apo, Mak San. Tolong dikirim sajo di sinan. Jadi, nak minta lagu kan ado lai? Hah? Ado lai kan? Ado, ado lai. Kami alamat saya balagu dulu. Simpang Ampek dulu, Mak, cek, lanjut. Hah? Simpang lah. Siap, Pak, hati-hati, Bang. Makasih banyak. Alah, masuk 100 dah. Mak, Simpang Ampek. Simpang Ampek yang ma ko? Itu lagu eh. Ratok Pasaman dak? Ah, iyo, salah Ratok Pasaman tu. Simpang lah Ampek suko mananti. Padang Tujuah dia. Ah, itu ya. Bisa mah. Iyo, bisa. Bisa mah, jan cek mah. Ambo ndak ka badendang doh. Oh ya, lah, lah, lah. Eh, ko lagu ko mangana-manakan nan lamo, anak John. Iyo. Ha, oke lah. Pak Irmawan, pulang lai ujan labek di Sate Sarimande. Woi, tambah laku sate Pak Irmawan, an, makasih banyak sate sabana lamak. Oyak lalai. Oh iya. Eh, balai. Fajar, makasih saketek. Yop. Ogi Ferlian. Ayai. Baliak ka 1000 liak nan nonton. Sero, mama, ya. Bajoget apo dah? Iyolah. Alah, lagu Simpang Ampek lah salasai, nan untuak dunsanak request buliah. Kini masih ado 30 minik ka muko, awak bagurau untuak dunsanak nan standby di rumah. Nan mamintak-mintak, nan bakandak-bakandak, ko tukang pulang lai. Nan bisuak malam kito off dulu dunsanak, awak sambuang di hari Sabtu. Mantap dah, Norman Jangkung. Yop, mokasih banyak dunsanak sadonyo. Tujuan kami mahibur dunsanak nan bakurang di rumah dek COVID-19 ko. Jago kesehatan dunsanak, kok kalua pakai masker, jan lupo. Cocok cuci tangan, jago kebersihan, dan jago stamina tubuah. Pabanyak minum minuman nan bavitamin. Jan bagas, kantuik-kantuik lah urang nilis ko ndak salah. Pabanyak minum alkohol. Cocok minum bagas, kantuik-kantuik wak ni. Pabanyak alkohol. Sehat badannya. Sehat badannya ni. Dek kalua angin tadi yang nilis ya. Bapanjang nampaknyo ko mamak, tambah malam tambah sero, ilang rusuah deh. Den nan panutuik lai lamo lai. Ah, lu leh. Iyo. Eh, badan nan panutuik sabuik. Manyalang subuah, kok, eh. Iyo, iyo, iyo. Selamat malam, Zulfikar Fikar dari Aceh, selamat malam. Oh, Pak Irmawan manyapo kawan, eh. Yop, dunsanak sadonyo, dendang panutuik alun sabanta lai 30 minik, saba. Ah, lagu deh ko. Oh, dendang panutuik sabuik manjalang subuah, beko. Oh, lagu panutuik manjalang subuah. Ha. Ini makatuak masih ado 30 minik. Untuak dunsanak nan masih request, masih kita buka kesempatan. Bisuak malam kita off dulu. Bisuak malam kita off dulu, wak sambuang hari Sabtu. Sabtu malam minggu dih. Aleh tu. Alah lagu kalau ndak Riak Tanjuang Sani tadi dinaiakan ciek, Mak. Ah, Riak Tanjuang Sani. Ah, sabar. Berarti ko urang Maninjau mungkin, Mak. Iyo, mungkin. Ah, oke lah. Oh, sakampuang juo Tanjuang, Mak. Sakampuang dah. Tanjuang anda ni. Riak Tanjuang Sani. Oh, iya. Oke. Ba Riak Tanjuang Sani, Mak. Seru kepalanya. Nampak dah ini dah. Dulu lah barat nonton tu. Dulu lah barat nonton tu. Tadi 1000 labiah, sekarang 900 lah, Mak. Oh, 700 tu. Biaso lah barat. Ah, As membagikan teh. Ape nak tadayuang tu? Itu, habis baterai. Ndak, lain ndak. Tapi lamak membagikan langsung lah. Iyo, Imam Cariak di Tanjuang Sani, ampehnyo sampailah ka subarang. Oi, ka subarang lah ka uoi. Ka sia badan tampek badiri, oi, nan tatumbuak di badan surang, di badan surang ka uoi. Iyolah. Bu Rina Erita, Purwokerto hadir. Sehat selalu, Bu. Iyo, Angku nan di tangah padang, kironyo urek sijawi-jawi, sijawi-jawi lah ka umboi. Den sangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah hari, di tangah hari lah ka umboi, onde rang banyak oi. Dah iyo ngecek ah. Sabtu bisuak dendang pakai tari latar lai jo none banyak nak kandak udah denai ko, hei. Hei, ye. Pakai penari latar. Honor, honor lah cukup dah ya. Iyo. Eh, dah mau nari, tu aja nari. Oi, di maninjau padilah masak. Oi, batang Lambuik dari Mando Ambo di Bengkulu. Lai lo suko Salom mah. Urang Selo. Batimba jalan lah ka umboi. Ati nan risau lah den bao galak. Oi, nan bapaneh manganduang ujan. Manganduang ujan lah ka umboi. Onde lah tuan oi. Basabuik je manganduang ujan. Ko lah ujan hari lek. Jon. Ba kecek nun takon? Bisuak malam hari Sabtu. Indak sabanta ko, pantunnyo. Iyo, hari paneh manganduang ujan. Eh, tu ndak Riak Tanjuang Sani namo lagu ko, ko. Wah, paneh manganduang ujan. Antaro Merak Bangkauni. Antaro Merak Bangkauni. Ndak bisa pulang. Jadi, dunsanak nan di rantau, saba dulu. Kok baibu ati samo baibu ati, kami di kampuang pun baibu ati mah. Taragak basuo jo urang kampuang, eh, urang rantau, tapi tak bisa pulang. Ba jo lai. Ha, bara lamo lai wakatu, Asro? Satangah jam lai. Satangah jam lai. Tadi satangah jam, satangah jam, yo. Tadi satangah jam, yo, lai. Mas, masih satangah jam lai. Jadi, ndak ado nan ka balagu, ndak ado lu minta lagu dah, kan? Eh, sajauah ko lu lai, Mak. Ndak buliah banyak urang batua. Kita barabak ciek lu, taranga tu, Bang Andri Aceh Tamsin ndak buliah banyak urang doh. Barabak lai. Halo, gue kau. Lai tahu ko. Eh. Steba lagunyo. Steba. Ah, Steba. Jangan salah. Jalan Steba. Jalan Steba ko tarandam banjir tadi mah. Steba lagu Steba. Jadi Pak Tanjung pulang dah. Diambek deh, Jan. Maaf, dunsanak, ujan labek di siko. Ndak tadanga doh. Yo, dunsanak sadonyo, mohon maaf kami, karano ujan. Awak tutuik dulu tamu awak malam ko. Awak sambuang hari Sabtu, bisuak awak off dulu dunsanak. Tarimo kasih banyak nan lah maagiah donasi. Ikolah bentuk caro kami, seniman-seniman di Sumatera Barat, mahibur dunsanak-dunsanak ambo nan di rantau, nan di rumah. Tetap jago kesehatan. Pai kalua pakai masker. Jan bakumpua-kumpua banyak urang, jago jarak, cuci tangan rajin-rajin di dunsanak. Basuo baliak hari Sabtu malam di Bagurau Corona di Taman Budaya. Ona Lisa, kami tunggu santa, baca saketek ni. Tak nampak dah modo. Kami di Batam manunggu-nunggu ujan, di Padang banyak rasaki ujan. Amin. Kancang lo bunyi ujan mah. Yo, mohon maaf yo dunsanak yo. Awak sambuang hari Sabtu baliak di Bagurau Corona. Makasih banyak, Mak San, makasih nan lah donasi sadonyo. Alhamdulillah, mohon maaf. Dan terakhir kami ucapkan, jago diri elok, tetap berserah diri ka Yang Maha. Makasih banyak. Mantap, Kak Joni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.